Shalom, mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami, teman kami Moria, sebelang-belang GBKP. Wari enda ateta pebagesi pengangkanta i bas PA Moriata tanggal 1 seh 7 Februari. Sope denga kita er-PA, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, lias ras keleng atendu nemani kami, i bas paksa enda pe mesikel kal kami guna banci nggargari isi pustakandu. Kesah Si Badia, ajari kami gelah terantusi kami kai kin sura-surandu e. I bas gelar Tuhan Jesus ertoto kami. Amin. Si jadi bahan PA-ta wari enda e me kap ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas 1 Korinti bindu 11 ayat 11 seh 12 iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, I bas persadanta ras Tuhan, dilaki perlu diberu, janah diberu perlu nge dilaki. Sebab bagi diberu ijadiken i bas dilaki nari, bage ka pe dilaki tubuh i bas diberu nari nge, janah kerinana rehna i bas Dibata nari. Terjeng jenda ogenta, si jadi temata e me kap, kerinana rehna i bas Dibata nari. Dalam artian kita ateta nekseki konfesi tentang manusia, terkhusus kerna diberu. Nah, senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kai kin pandangen ntah pe si idah kalak kerna diberu enda? Nah, adina siperdiateken piga-piga hal banci ituriken i bas si idah kinatana, makana lit pemahamen diberu e, e me kap makhluk yang lemah. Kenapa? Secara fisik diberu lebih lemah secara umum asangken dilaki. La terjeng e, secara emosional, emosi, ntah pe psikisna, diberu lebih emosional, lebih nukah ndabuh iluhna, lebih nukah tergerak dalam artian arah pusuhna nari. Beda ras dilaki yang lebih mengutamaken logikana. I bas ia ndahiken dahin, tapi adi diberu lebih ke arah emosionalna. I bas budaya patriarkat, diberu e ianggap labo maba merga. E makana, diberu e maun lit pemahamen pelengkap, janah diberu e itukur. Jadi, iandingken bagi sada barang si enggo tukur, si ngkuasai barang e, si makeken barang e me kap si nukursa. Lit i je banci ia rate-ate nandangi si enggo itukur e. Si peteluken, diberu e lit pemahamen e dahina terjeng erjile-jile. Uga pejile kula, pejile rumah, pejile atau ngepkep anak, la terjeng e. Dahina i bas dapur, i bas sumur, i bas kasur, enda me katep kal si dengkehken pandangen kerna diberu e. Tole kinatana, kai si terjadi nandangi diberu secara umum ntah pe mbue si terjadi, mekatep kal diberu kurang iergaken. Terlebih-lebih bagi si kataken kami ndai, maka diberu e i bas budaya patriarkat itu labo maba merga. Tapi e makana mekatep kurang iergaken maun-maun bage. Kurang iergaken pendapatna enda teridah arah perkundulna pe arah pudi si dilaki i bas peradaten. La terjeng e ka adina siidah pendapatna pe adi banci si terakhir isungkun pendapatna. Bage-bage si melala si terjadi. Tambah tolena, mbue ka nge kinata si idah ngalaken kekerasen diberu enda, baik secara fisik ras mental. La terjeng kekerasen fisik ras mental, kekerasen seksual pe mekatep nge si idah berita e terjadi nandangi diberu. Tambah tolena terjadi konflik ntah pe VS antara dilaki ras diberu. Turang me luka batin diberu terhadap dilaki ras debanna, nganggap dilaki e labo teman sekerjana, ras menganggap bahwa dilaki e musuh yang harus ditaklukkan. E maka dari istilah dunia terbalik, dilaki ka enggo berbalik dari kecibal sebelumna bage iana. Mari erlajar arah Pustaka Si Badia si jadi oratenta wari enda. Nah, teman-teman, bas perpulungen Korinti si ilayani Paulus, i je adi siidah makana perpulungen Korinti perpulungen si kutana deher pelabuhen, janah tuhu-tuhu kota enda perdaganganna banci mehuli, la terjeng e melala budaya i je. Tapi kai siidah arah tulisen Paulus enda lit teridah perbedaan dilaki ras diberu, pemahamen si lit i bas paksa si e. Adi sioge i bas ayat sope denga bahan PA-ta, banci siklasifikasiken i je ituriken kai bedana dilaki ras diberu i bas pemahaman masyarakat si berkembang. Si pemena, dilaki Kristus takalna. Diberu, dilaki takalna, e saja berbeda. Lit pemahamen, adi dilaki e Kristus kin takalna, tapi diberu e dilaki takalna. Si peduaken, si la erbulang takal tupung ertoto ncuruken kepala. Kepala e ise? Kristus. Tapi adi diberu, si la nutupi takal, ntah ernubuat, ncuruken man kepala bari ras diberu si la icukur bukna. Adi la cukur buk i bas paksa si e, e me kap diberu si lagu langkahna la mehuli ntah pe erlua-lua. E, pandangan enda cukup berbeda, adi dilaki ndai terjeng ncuruken kepala. Tapi adi diberu, adi la ernutupi takal, e langsung ibahan bagi icukur bukna, ntah pe ikataken bagi diberu si erlagu la mehuli. Selanjutna, dilaki e kemulian Dibata. Nah, diberu e kemulian dilaki, bage iana. E pe sidah perbedaanna kerna pandangen enda ndai. Seterusna, dilaki e labo ijadiken bas diberu nari. E maka diberu ijadiken i bas dilaki nari. Seolah-olah adina je, dilaki nggak butuh perempuan, la perlu diberu, sebab ia labo ijadiken bas diberu nari. Ia lebih superioritas daripada diberu, bage. Si terakhir, dilaki labo guna diberu, e maka dilaki ijadiken. Sedangken diberu ijadiken guna dilaki. Jadi, banci kataken arah tulisen enda, diberu nge membutuhken dilaki. Diberu nge harus tunduk kepada dilaki. Diberu nge banci kataken si ijadiken bas dilaki nari. E makana tuhu-tuhu petembil, ketimpang kal pemahamen si lit, sebelah mata kal kalak natap kecibal diberu bas paksa si e, banci jadi turah nge perasaan, "Kenapa aku diciptakan perempuan?" Oke. "Engkai maka aku diberu?" Banci jadi seh turah ukur ku je, sebab pandangan masyarakat ngidah diberu e hanya sebelah mata, bandingken ras dilaki yang cukup imuliaken i bas paksa si e. Nah, arah si enda kai si terjadi enda, Paulus mbereken pandangen si mbaru nandangi perpulungen. Persoalen si lit enda irespon Paulus alu mbereken cara pandang palasna persadan ras Tuhan. Ayat 11. I bas persadan ras Tuhan. E makana kalak si persadanna ndeher ras Tuhan memberikan perukuren si mbaru, pemahamen si mbaru. Kai saja si pemena, dilaki perlu diberu. Diberu perlu dilaki. Ini keseimbangan. Saling membutuhkan, saling banci kataken berkoordinasi, radu sikuhen i je. Dilaki perlu diberu. Janah diberu e pe perlu dilaki, saling membutuhkan antara dilaki ras diberu. Si peduaken, diberu ijadiken bas dilaki nari, dilaki tubuh bas diberu nari. E makana enda pe ngatakenca, dilaki ras diberu la terpesirang. Dilaki pe kerina babo doni enda labo banci berkembang biak tanpa perempuan. Labo banci reh teremna adi la lit diberu. Bage pe adi diberu saja labo banci reh tambahna adi la lit dilaki. Jadi saling melengkapi. Si terakhir ikataken, dilaki ras diberu kerinana rehna i bas Dibata nari. Jadi lebih fokus ke Tuhan. Tuhan nge si erbahanca dilaki ras diberu. Ulu dilaki ras diberu, e mekap Tuhan. Jadi kemulian e man Tuhan. Uga ngasup dilaki ras diberu nggejapken maka ia sada asalna, sada si merekenca e mekap Dibata. Arah si enda siidah maka persadan ras Tuhan bagi ayat 11 enda mereken pengertin ras perbahanen si mbaru, ipelimbarui me. Kalak si ersada ras Tuhan, aminna pe enggo tersuan ndube i bas masyarakat pandangen-pandangen si la payo, si la benar, persadan ras Tuhan e mpelimbaruisa. Persadan ras Tuhan e mbereken si payo, persadan ras Tuhan e mbereken si tuhu-tuhuna, bahwa tidak ada diskriminasi, tapi yang ada uga saling melengkapi. E maka mbelin kal ngaruhna persada ras Tuhan, terlebih-lebih tahun enda ibabai kita ersada ras Tuhan. Kalak si ersada ras Tuhan, pengertinna ipelimbarui, pusuhna ipelimbarui, lagu langkahna, cara pandangna man kalak si deban ipelimbarui. E makana, sikap kai harus sipebelin kenca kita ersada ras Tuhan? Si pemena antara dilaki ras diberu harus sikelengen. Adina sada nge si mberekenca rehna bas Dibata nari, oratna kita sikelengen, sebab kita erturang. Sada si mberekenca sikeleng-kelengen, janah kekelengen e tuhu-tuhu harus menghiasi kehidupan kita. Si peduaken, sihamaten. Perbedaan e jadi kebayaken, ncidahken kehamaten. Diberu perlu menghamati dilaki, dilaki pe nghamati diberu. Sihamaten e erbahanca banci reh regana kita, reh malemna ateta ndalani kegeluhen babo doni enda. Si peteluken radu sikuhen. Radu sikuhen, i bas kelemahen diberu itutupi si dilaki, lit kang kelemahen si dilaki itutupi si diberu. Bage me iarapken makana Dibata nepa kita enda banci kuh kerinana. Perempuan tanpa laki-laki la kuh, laki-laki tanpa perempuan la kuh. E makana arah si enda ibabai kita i bas kegeluhenta ngasup min kita ngidah bahwa hidup kita tak akan sempurna tanpa teman kita yang berbeda lawan jenis. E makana, mari biak-biak yang memang mendiskriminasi kekerasan enda sihapuskan, benaken arah persadanta ras Dibata. Bagenda makap kami kerna penjelasen buku PA enda, silanjutken ku bas metode si ibabai kita minggu enda. Mari sisaksiken metode minggu enda, diskusi alu erbahan, kita erbahan uga kita nempelkan kertas i bas si enggo isikapken. Bengket kita ku bas diskusi si ibabai kita, si pemena ibabai bas diskusi enda, sikapken kertas tah karton si enggo ipotong-potong alu ukuren 6 kali 20 sentimeter, rupana megersing ras meratah. Nah, jadi banci siban bagenda, teman-teman. Satu meratah, megersing ibagi dua, dua warna, janah buena dua kali lipat i bas jumlah Moria si hadir. Pengakap kami, teman-teman pengurus, kuakap tehndu rata-rata kinipulungen bas PA, jadi kali duakan ya, kerna jumlah enda. Nah, enggo i bas kertas enda itama double tip. Jadi kita taruh double tip kertas karton enda, janah dua kertas si koran kami ban kertas sentabi, kertas enda e mekap kertas karton. Enda ibahan kami dua lembar alu pernungkunen pertama, turiken perbedaan dilaki ras diberu dingen kuga kinatana. Nah, enda banci sibahan sada tulisan i jenda kai perbedaan dilaki ras diberu, iajuk me teman-teman Moria untuk menuliskan. Nuliskenlah kai bedana dilaki ras diberu ras kinata si lit. Contoh umpamana. Nah, ibahan kami i jenda dilaki e mengandalkan logika. Jadi, karena dilaki enggo itetapken umpamana contoh dari kesepakatan PA itu, dilaki e, e mekap ia warna meratah, e makana sitempelkan dia di kertas si enggo ibahan kami. Oke, dilaki mengandalkan logika. Nah, adi diberu uga ka ia, diberu suruh ka Moria e menulis, diberu e uga ia. Diberu itu lebih menekankan perasaan. Contohnya ini, perasaan. Jadi, dilaki lebih mengandalkan logika, ini lebih mengandalkan perasaan. Kinata si terjadi, si melala terjadi karena logika dan perasaan berbeda, banci terjadi i je salah pengertin, salah sikap, e kinata si terjadi. Nah, penungkunen si peduaken, ini contoh banci ka kari isindu selanjutnya ya, teman-teman, gelah aktif. Si peduaken, kai saja si bahan banci guna membangun ras pehuliken pengangkan si payo kerna kesetaraan. Jadi kertas si peduaken enda si banci ibahan guna mbangun ras pehuliken kesetaraan. Bereken ka dua kertas man Moria guna nulisken kai-kai saja kira-kira, sentabi bukan dua kertas, bereken tep-tep Moria satu kertas, kai nge bas lit perukurenna guna banci mbangun ras pehuliken kesetaraan. Contoh ibahan kami, e mekap sada i jenda, e mekap sihamaten. Jadi Moria akan menempelkan sihamaten. Enda uga ia, adi sihamaten, diberu nghamati dilaki, dilaki nghamati diberu, tentuna terbangun relasi yang baik, janah mehuli. Kesetaraan enda tercapai. La lit saling membuli, la lit saling menindas, la lit saling terjadi kekerasan, sebab enggo lit sihamaten i basa. Ini contoh-contoh si banci ilakoken i bas PA-ta, janah banci melala denga nge kari. Iarapken kari kerina Moria banci ngelakoken enda. Bage angkap kami contoh untuk diskusi kita i bas minggu enda, janah pengarapen kami PA-ta semakin kaya dengan metode-metode. Enda kata isehken kami, Tuhan si masu-masu, mari sidungi PA-ta alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ibabaindu kami, gelah ngasup kami si ergan, si kelengen, si hamaten, terlebih-lebih igejapken kami, kami kerina rehna i bas Kam nari. E maka pasu-pasu kami, gelah radu sikuhen, gelah arah si e pe tuhu-tuhu kedamen e terjadi bas geluh kami. Endam toto kami Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus ertoto kami. Amin. Bujur man banta kerina, selamat er-PA Moria, Tuhan masu-masu. Shalom.